Bu doğru değil. Seni ben değil, baban harcadı. Baban da diğer beyler de kararlarını önceden vermişlerdi. Seni gözden çıkarmışlardı. Baş alpliği elinden alacaklardı. Keşke elimden bir şey gelseydi evlat. Keşke. Hele sen bir kendini topla. Düğününün tadını çıkar. Güzel gelinimizle gerdeğinin keyfini sür. Asıl vazifen, asıl imtihanın o vakit başlayacaktır. Ne demek istersin? Ah Tuğtekin ah. Sen akıllı bir adamsın. Baban artık beylik yükünü taşıyamaz, görmez misin? Hasta o. Fazla vakti de yoktur. Artık senin vaktin gelmektedir. Şunu bil ki o vakit geldiğinde her ne olursa olsun ben de senin yanında olacağım. Ana. Yarın kız istemeye gitmek için senden müsaade isterim. Eğer Selcan razıysa onu boşamayacağım. Yok değilse kendi bilir. Eğer mutlu olacaksan, kutlu boyuna boy, soyuna soy katacaksan ben razıyım beyim. Kim bu kız? Gonca Gül Hatun. Gümüştekin'in haberi var mı? Yarın kız istemeye geleceğimizi söylemek için biriyle haber edersen sevinirim ana. Eğer gönlünde yatan buysa, Selcan kızım da rıza gösterirse bize müsaade vermek düşer. Hayırlısı olsun. Eyvallah. Afiyet olsun müsaadenizle. Müsaadenizle.